Bonjour Badir, bienvenue parmi nous, parmi les trois gagnants. سنين عنا ما ليناش بعضنا. Donc Badir c'est un élève de Télétrade من 2012 je pense من الكرياسيون. Voilà donc بارك الله حتى لتوا 2015 3 ans déjà ça passe le temps vite. والوقت هذا اللي تعدى الكل معناها نورمالمون انا نتصور معناها تا غاني اون تري غروند اكسبيريونس سورتو في التريدينغ وتعلمت برشا حاجات اللي نجموا يعاونوك في الفيتور والحاجه اللي معناها نجم نقولها لي فروي معناها نتاع لي 3 ans هذوما اللي هي بروميير بارتيسيباسيون في الكونكور كيما جمال وجيت parmi les 3 premiers. Donc تنجم تحكي لنا على الباركور نتاعك شويه؟ Parcours في الكونكور. في الكونكور oui. في الكونكور l'objectif خد حقك. J'ai visé la première. Excellent. Ça parmi les objectifs. D'ailleurs même le début du concours la fin j'ai été معناتها في niveau. Les 3 premiers oui j'ai vérifié ça, j'ai remarqué ça oui. Voilà. معناتها l'objectif c'était de gagner. حاط l'objectif اللي باش نربح. Bon ça n'a pas بالاخر معناتها à la dernière semaine ça n'a pas marché comme prévu. وش هي خليك ما عادش فك الريزولتا هذاك؟ Peut-être le stress de finir premier. والا لا فورس du trader اللي يكمل البروميي. بون ما كانش عندي فيزيبيليتي على فوالا هذيك الحاجه اللي نحن نعملوها بها باش تخليك ديما معناها تشيرش لا بروميير بلاس. بلوتو سي لو ستريس دو فينير بريمي معناتها هو اللي خلى نعمل برشا دي موفي با في سيرتو في السنه الاخرانيه. وي وشنو هو كان الدرس نتاعك اللي خديته معناها في سي دو كونترولي لو ستريس براتيكمون دو كونترولي لي ايموسيون نو با تريدي افيك لي ايموسيون. Voilà donc les mêmes remarques, les mêmes conseils. Donc on ne doit jamais trader avec des mauvaises humeur par exemple ولا مثلا واحد فادد متغشش على صاحبه يمشي يحل المارشي par exemple حل des ordres. C'est pas bien de faire ça. Par exemple نعرفش انا تعاركت انت وصاحبك كيف il faut pas معناها trader le marché خايف عندك برشا ستريس تاعك ما قدش مليح bien sûr faut pas trader le marché. ما عندكش زاد les notions de base ماكش bien formé il faut pas trader ce marché خاطر il est très risqué ou bien sûr il faut toujours respecter le money management. لاحظت عليك وديع معناها مشيت باز با بشويه هذيك الحاجه اللي عجبتني. سيتي معناتها une stratégie fixée dès le début. Très bien. De ne pas j'ai fixé de trader avec pratiquement 20% du capital. Voilà. J'ai pas dépassé les 10 000 dollars dans tous les opérations ouvertes. Très bien. Bon, c'est-à-dire dans ce concours j'ai appris à bien gérer, à bien faire un bon management. Gérer tout. Voilà. Très bien, donc je vous félicite encore une fois. Merci. Salam Mabrouk, la 3e place de ce concours. Inch'Allah, نشوفوك في البوديوم الكونكور الجاي. Inch'Allah. Merci. Merci.